Imsefliden d temseflidin i ɣ-d-isellen merra lawan-agi, ad awen-d-iniɣ yakk azul fell-awen, ansuf yakk yis-wen, yis-kent ɣer tvidyut tamaynut i wen-d-heggaɣ ilmend n wass-agi-nni. Ama d kunwi yellan yakk dagi di tmurt neɣ berra n tmurt, imi ass n wass-a d yiwen n usefru i wen-d-heggaɣ i kunwi, neɣ ma nezmer ad d-nini yiwet n tejmilt ara yerreɣ merra i kunwi yellan akka yid-i, d imaynuten ara d-yilin yid-neɣ sya ar zdat. Ssarameɣ d win akk ara d-yilin di lxaṭer-nwen u d win merra a wen-iɛeǧben. Qqareɣ-as, azul merra fell-awen, wid i ɣ-d-yettwalin, i ɣ-d-isellen, mreḥba si yal tama. Ay ilmeẓyen, ay imɣaren, a tilawin, ay irgazen, akken tellam s lǧemla. Nezhu merra akken tellam s imsefliden, ad d-nini tiɣri-w deg isefra. Ssarameɣ d win a wen-iɛeǧben s isental yemxallafen. Ad d-tefkem tameẓẓuɣt i merra. Sslam-iw, sslam-iw merra i kunwi, sslam i wid d-ittḥessisen. Ttmenniɣ-awen lehna d tirni, d ṣṣfu n wulawen-nwen. Deg ussan a wen-iṣeggem Rebbi, ifru merra tilufa-nwen, issaweḍ-iken ɣer lebɣi d wayen yakk tessaramem, issaweḍ-iken ɣer lebɣi d wayen yakk tessaramem, d wayen yakk tessaramem. Tanemmirt.